tiempo que estaba entrenando. Un segundo. Bueno, decía que he estado entrenando para el precioso día de San Antón que se celebró ayer en la Plaza del Triunfo, Sevilla. Sitio espectacular. Y tuve el honor de tocar varias melodías, especialmente el himno nacional de España, junto a mis hermanos de caballería de la Policía Nacional y de guías caninos. También vinieron representantes de bomberos, policía local montada de Córdoba y Málaga. Ha salido en Europa Press, ha publicado un vídeo, se oye continuamente sonar la gaita. La gaita que ahora he intentado volver con un tema que hacía mucho que no tocaba, She Moved Through the Fair, un tema irlandés, mágico, céltico, muy céltico, y la verdad un tema muy bonito, muy interesante, triste, como muchos temas irlandeses. Este tema es de, creo recordar, es de la región céltica del Ulster irlandés, de lo que se llama Donegal, el condado de Donegal, que son gaélico parlantes, porque no todos los irlandeses son gaélico parlantes, ni todos los escoceses, pero bueno, cultura gaélica, ahí está, cultura céltica y muy, muy importantemente asentada. Y creo que este tema es de la región esa de Donegal, y trata pues de una tragedia, ¿no? Una pareja que se van, que deciden que se quieren casar, pero los padres de ella tienen que estar de acuerdo porque no los quieren mucho al chico. Al final lo aceptan, ella va cantando, pero ella muere y se le aparece por las noches como un fantasma, como una luz. Y él la ve moverse entre las cosas. She moved through the fair. Bueno, pues amigos, vuelvo con ciertos temas que estaba intentando recordar porque he pasado muchos días de entrenamiento con la salve, que al final, bueno, la toqué y no la toqué mal, no sale entera, nadie me ha grabado la salve entera, pero Europa Press sí ha puesto, todo el vídeo de Europa Press es de los caballos, los perros y con el sonido de gaita. Incluso se oye el último, la última parte del himno nacional que ayer me salió a mi modestísimo criterio de lujo. Bueno, pues feliz día, amigos. She moved through the fair.